Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եթէ միացաք մեզի, նոր միացաք, հաճելի ժամեր ու բարի չորեքշաբթի ձեր բոլորին։ Մենք կը շարունակենք ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին, Վանայ Ձայն-ի ստուդիոները ներս մեծ ուրախութեամբ անգամ եւս կը հիւրընկալենք Արաբական Ծոցի Աստուածաշունչի ընկերութեան ընդհանուր քարտուղար պարոն Հրայր Ճէպէճեանը։ Բարի եկած էք։ Բարեւ, Հուրի։ Ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, Հուրի, եւ շատ ուրախ եմ, որ դարձեալ Պէյրութ եւ Վանայ Ձայն-ին հետ եմ։ Այո, կարօտցանք։ Այո, բաւական եղաւ։ Եւ ատ ալ ինչպէս, ինչպէս որ կ'ըսեն։ Այո, այո, մենք մեր ունկնդիրներուն փոխանցեցինք, որ այսօր պիտի անդրադառնանք մանուկներու Աստուածաշունչը միասին կարդանք եւ պատմենք գիրքի մասին։ Ես անցնող շաբաթներուն բառ առ բառ կարդացի, մէկ չէ, երկու չէ, երեք չէ, այսպես նախ ինքը իբրեւ գիրք հաճոյք իբրեւ կարդացի, ետքը անշուշտ ունէի կարգ մը հարցումներ փոխանցելիք ձեզի, հարցնելիք, որպէսզի մեր ունկնդիրներն ալ որոշ գաղափար ունենան, թէ գիրքը ինչ, այս գիրքը ինչու համար կարեւոր է, ինչով կը տարբերի այլ գիրքերէ, եւ անշուշտ ընթերցանութեան կարեւորութեան մասին։ Նախ ամէն բանէ առաջ, ինչու այս գիրքը եւ ինչու հիմա։ Հուրի, ինչպէս գիտես, որպէս Աստուածաշունչի ընկերութիւն, մեր գլխաւոր նպատակը Աստուածաշունչը հրատարակել, թարգմանել եւ բաժնել է եւ մատչելի դարձնել է։ Ատիկա առաջին հերթին։ Եւ մենք, յատկապէս Արաբական Ծոցի տարածաշրջանին մէջ է, մենք կը գործենք աւելի քան 160 տարբեր ազգութիւններու հետ։ Եւ այդ ազգութիւններուն մէջ նաեւ կայ մեր հայկական իրականութիւնները, որ յատկապէս Քուէյթի եւ Արաբական Միացյալ Էմիրութիւններու մէջ, այսպէս ըսած, կազմակերպուած գաղութ ենք, եկեղեցի ունենք եւ այլն։ Այնպէս որ նաեւ կը մտածեմ, թէ եթէ աս բոլոր ազգութիւններու հետ պիտի գործակցինք եւ պիտի իրենց հրատարակութիւններէն մեր հասցնել Աստուածաշունչէն, ինչու մեր հայկական գաղութներուն կամ եկեղեցիներուն համար չընենք։ Եւ քանի որ նաեւ ես ալ անշուշտ հայ եմ, քիչ մըն ալ ատիկա աւելիով կը խթանէ զիս, որպէսզի նաեւ մանուկներու համար Աստուածաշունչ։ Երկրորդ, Հուրի, ես կը հաւատամ, որ եթէ մենք որպէս հայ ժողովուրդ, այսինքն կը խօսենք, որ առաջին քրիստոնեայ պետութիւնն ենք, եւ եթէ պիտի շարունակենք քրիստոնեայ մնալ եւ մեր հաւատքի մէջ պիտի ամրապնդենք, մենք չափահասներս անպայմանօրէն պիտի ապրինք Աստուածաշունչով, բայց նամանաւանդ մեր մանուկներուն եւ պատանիներուն պիտի նայինք, թէ ինչպէս Աստուածաշունչով պիտի մեծնան, որպէս իրենց քրիստոնէական հաւատքի մէջ ամրապնդուին։ Ատոր համար է, որ յատուկ կերպով մտահոգութենէ մեկնած եւ նաեւ իմ փափաքս է, որ ես շատ աւելիով կեդրոնանամ մեր մանուկներուն եւ պատանիներուն։ Այնպէս որ որեւէ մէկ ատենը որ առիթը կ'ունենամ, որ նոր հրատարակութիւն մը կրնայ մեր հայ մանուկներուն, պատանիներուն հասցնել, ատիկա կ'ընեմ։ Եւ այս օրերուն ալ, որ աշխարհ քիչ մը, այսպէս ըսած, քիչ մը չէ, քիչ մը չէ։ Քիչ մը չէ։ Քիչ մը շատ։ Բաւական, այսպէս, թոհուբոհ ըսենք, ինչ ըսենք, չեմ գիտեր ինչ բառ գործածեմ։ Համաշխարհայնացում, ատի, social media-ն, ամէն ինչ։ Ամէն ինչ կայ։ Այնպէս որ շատ աւելիով պէտք է մտածենք, որ մեր հայ մանուկները, պատանիները ինչպէս իրենց հայեցի եւ քրիստոնէական դաստիարակութիւնը եւ ատոր դիմագիծը պահեն, պահպանեն եւ ատով մեծնան։ Այնպէս որ որեւէ մէկ տեսակի ճիգ պէտք չէ խնայել, որպէսզի մեր հայ մանուկներուն Աստուածաշունչը հասցնել։ Այո։ Այս իմաստով, աս մէկ գործը նաեւ ձեւով մը փորձեցինք հասցնել մեր հայ մանուկներուն։ Հայեցի դիմագիծի մէջ մենք յաճախ կը կեդրոնանանք ազգայինը, այսինքն այն ինչ որ իր պատմութիւնը, իր լեզուն, իր մշակոյթը, իր աւանդութիւններն ու սովորութիւնները։ Այո, շատ կարեւոր են, բայց միեւնոյն ժամանակ քրիստոնէական հաւատքը նոյնքան հաւասար կարեւոր է, որովհետեւ մենք նաեւ, մենք կը զատորոշուինք այլ ազգերէ մեր կրօնքով, մեր հաւատքով, ու մեր, նաեւ պէտք է ըսել, որ մեր աւանդութիւնները, սովորութիւնները մեծաւ մասամբ ազգայինին հետ նաեւ կապուած են եկեղեցւոյ աւանդութիւններուն, չէ՞, եկեղեցական ծէսերուն եւ աւանդութիւններուն։ Աստուածաշունչ մեր բառերով, անգլերէնով Bible բառը կը գործածեմ, մեր քով Աստուածաշունչ է, Աստուծոյ շունչն է։ Այսինքն ինք բառի մէջն է արդէն ամբողջութեամբ կը բացատրէ Աստուածաշունչին ինչ ըլլալը։ Այսօր մեծերը, հիմա ինձ միտքս ատի եկաւ երէկ, եթէ մեծերը Աստուածաշունչ չեն կարդար, պզտիկները ինչպէս Աստուածաշունչ պիտի կարդան։ Հիմա մենք անունը թէ Աստուածաշունչ կ'ըսենք, թէ Սուրբ Գիրք կ'ըսենք, երկուքը կը գործածենք։ Բայց երբ որ Աստուածաշունչին կու գայ, տուներու մէջ ժամանակին Աստուածաշունչը անպայման պսակին, որ ամուսնանայ, պսակի նուէր կ'ընէին, չէ՞։ Դարակին մէջ կը պահուէր, կամ, ինչ գիտնամ, Կիպրիանոսը մանուկին բարձին տակ կը պահուէր։ Մենք հաւատացած ենք, որ գիրքը, ինչպէս որ է, եթէ բարձին տակ դնես, ինքն իրեն կը բուժէ։ Մինչդեռ գիրքը եթէ չբանաս, Աստուածաշունչը, Աստուծոյ շունչը չես տեսներ, ոչ ալ կը զգաս։ Ուրեմն հոնկէ սկսինք։ Նախ Աստուածաշունչը ինչու պիտի կարդանք, ինչու կարեւոր է եւ ինչպէս օրինակ պիտի ըլլանք մեր երիտասարդներուն, մեր մանուկներուն։ Հուրի, շատ կարեւոր նիւթերու մասին մատնանշեցիր։ Իմ գործակիցներ, գիտես, Հուրի, ես միջազգային եմ կազմակերպութիւնը։ Եւ իմ գործակիցներս համաշխարհային իմաստով միշտ ինձ կ'ըսեն, որ դուք իւրայատուկ էք հայերդ, որովհետեւ հայերէնը միակ լեզուն է, որ Աստուածաշունչ կ'ըսենք։ Ուրիշ լեզու մէջ չի կայ։ Անգլերէն Bible կ'ըսենք, ֆրանսերէն Bible կ'ըսենք, արաբերէնով Kitab al-Muqaddas։ Kitab al-Muqaddas։ Ատկէց է կարծեմ, թէ մենք մենք ալ թարգմաներ ենք Սուրբ Գիրքը։ Բայց միայն հայերէնի մէջ է, որ Աստուածաշունչ կ'ըսենք, եւ ատիկա կու գայ, քանի որ մեր հայերէնը, արեւմտահայերէնի պարագային է մեր խօսքը, այնքան հարուստ լեզուն է, որ կրնաս բարդ բառ մէջտեղ անել եւ Աստուածաշունչ։ Եւ Աստուածաշունչը ճիշդ ձեւով կը ներկայացնէ, Պօղոս առաքեալ ի՞նչ ըսաւ, բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է։ Այս Աստուածաշունչը, եւ ես միշտ կ'ըսեմ, շունչը ի՞նչ է, կենդանութեան նշան է, կեանքի նշան է։ Եւ Աստուծոյ շունչը պիտի տաս, որ Աստուծոյ կեանքն է, որ կ'ապրիս, եւ Աստուածաշունչը ճիշդ ատիկա է, որ մեզի կը սորվեցնէ։ Այնպէս որ այս իմաստով շատ իւրայատուկ է։ Երկրորդ, Հուրի, շատ ճիշդ մատնանշում Ասիկա միշտ մէկը միւսը կ'ամբողջացնէ։ Միասին ենք մենք, հայը իր ազգային ինքնութեամբ եւ քրիստոնէական հաւատքով է։ Եւ ասիկա մեր ամբողջ պատմութեան ընթացքին մենք այսպէս եղանք եւ այսպէս ալ պէտք է շարունակենք։ Ու տակաւին ալ պէտք է ըսել, որ հայ եկեղեցին ազգային եկեղեցի է, այսինքն, գիտէք, այնպէս որ աս ալ նաեւ իր կարեւոր դերը կը խաղայ։ Այնպէս որ հոստեղէն պիտի գայ մեր քրիստոնէական հաւատքին եւ ատոր դաստիարակութեան կարեւորութիւնը մեր հայ նոր սերունդին իր ազգային, իր համապարփակ հասկացողութեան կազմաւորումին մէջը։ Այնպէս որ, երբ որ կը խօսինք ազգային ինքնութիւն եւ ազգային կազմաւորում, անպայմանօրէն ատոր մէջ մեր քրիստոնէական հաւատքը իր կարեւոր դերը կը խաղայ եւ Աստուածաշունչը իր կարեւոր դերը կը խաղայ։ Ատոր համար ես միշտ կ'ըսեմ եւ ջատագովն եմ, որ կ'ըսեմ Աստուածաշունչի դաստիարակութիւնը մեր ազգային դաստիարակութեան անբաժան մասը պէտք է դառնայ։ Մենք պէտք է միացնենք ասիկա, որովհետեւ Աստուածաշունչը այնքան ուժեղ գիրք մըն է, Հուրի, որ քեզի նաեւ կ'ամրապնդէ քու ինքնութիւնդ, միեւնոյն ժամանակ քեզի կու տայ քննական մտածողութիւն եւ ետքէն ուրիշ կարեւոր բան մը, որ հաւասարակշռութեան գործօնը կը ներառէ քու մէջդ։ Այս բոլորը կու գայ, քանի որ Աստուածաշունչի դաստիարակութիւնը քեզի ասոնք կը սորվեցնէ։ Այնպէս որ միայն չառնենք, որ Աստուածաշունչը լաւ, Հին Կտակարանէն մինչեւ Նոր Կտակարան Յիսուսի պատմութիւնն է, ինչպէս ծնաւ, ինչպէս խաչուեցաւ, ինչպէս յարութիւն առաւ եւ այլն, բայց Աստուածաշունչը ամբողջ կեանքը եւ դաստիարակութիւն է։ Գանձերով լեցուն է։ Եւ երբ որ դուն աւելի կը խորանաս Աստուածաշունչի դաստիարակութեան մէջ, շատ աւելիով կը տեսնես, որ ինչպէս քու կեանքիդ մէջ ատիկա իր տեղը կը գրաւէ։ Ատոր համար ես կ'ըսեմ, որ ինչու պէտք է Աստուածաշունչի դաստիարակութիւնը ազգային մեր դաստիարակութեան մէջ պէտք է մտցնենք, որովհետեւ Աստուածաշունչը այն գիրքն է, որ մեզի կը տանի ազգայինէն դէպի համազգային, համազգայինէն դէպի ազգային։ Այսինքն, քեզի կը քաջալերէ, որ դուն քու ինքնութիւնդ ամրապնդես եւ այդ ինքնութիւնովդ կը մտնես աշխարհի մէջը եւ կը սկսիս տեսնել, թէ աշխարհի մէջ միւս մարդիկը, բայց դուն քու ինքնութիւնդ կ'ամրապնդես։ Գիտես, երբ որ Քրիստոս ըսաւ, «Քու ընկերդ սիրես քու անձիդ պէս»։ Ես միշտ կ'ըսեմ, «Լաւ, ասիկա ինչպէ՞ս կը հասկնաք դուք»։ Հետաքրքրական հարցում է։ Անձ սիրել ի՞նչ կը նշանակէ։ Ոչ թէ անձ սիրել, դուն ինքզինքդ սիրել։ Անձը քու ներաշխարհդ է, քու էութիւնդ է, քու ինքնութիւնդ է, քու պատմութիւնդ է։ Այնպէս որ ատոր համար է, որ կ'ըսեմ, Աստուածաշունչը դուն կ'առնես ազգայինէն դէպի համազգային կը տանիս եւ կը տեսնես, դիմացինը կրնաս տեսնել, որ քեզի պէս չի մտածեր։ Չի մտածեր։ Պարոն Նրայր, ձեր գործակիցները, յատկապէս անոնք, որոնք աշխատած են, օրինակ, անունները քիչ ետքը պիտի տանք, մարդիկ, որոնք կ'աշխատին Աստուածաշունչի պատրաստութեամբ, որոնք հայեր չեն, ընդհանրապէս օտարազգի մասնագէտներ են։ Իրենք ի՞նչ կ'ըսեն, որ Աստուածաշունչի ընթերցանութիւնը ինչու համար այսօր, հիմա այո, գիրքի ընթերցումը ընդհանրապէս թեթեւցած է, ընդհանրապէս մարդիկ գիրք չեն կարդար։ Չնայած որ գիրքերու տպագրութիւնը, այսինքն գիրք տպողներու թիւը շատ է, մեծ է, դուրսը շատ մեծ է, եւ մարդիկ տակաւին ֆիզիկական գիրքի մասին կը խօսին, չեմ խօսի Kindle-ի մասին, այսինքն iPad-ի վրայ եղածի մասին։ Բայց իրենք ի՞նչ կ'ըսեն, որպէսզի բաղդատենք, որ մենք ինչու չենք կարդար, իրենք ինչու չեն կարդար։ Ես պիտի խօսիմ մեր, ըսենք, միջազգային կազմակերպութիւններու փորձառութենէն։ Այո։ Հիմա մենք որպէս Աստուածաշնչային ընկերութիւն, Հուրի, մենք կը թարգմանենք, կը հրատարակենք եւ կը բաժնենք։ Այո։ Աս երեք կէտերն են, որովհետեւ Աստուածաշունչը նաեւ պէտք է թարգմանուի այլ լեզուներով, որ տակաւին չէ թարգմանուած, որովհետեւ մենք կը հաւատանք, որ, եւ ասիկա հետախուզութեան արդիւնք է, որ մայրենի լեզուն կարեւոր դեր կը խաղայ Անկասկած։ Աւետարանչութեան կամ, ըսենք, Աստուածաշունչը կարդալու եւ հասկնալու մէջ։ Ուրեմն աս երեք կէտերն էր տարիներով, բայց մենք վերջը սկսանք տեսնել, որ լաւ, կը թարգմանես, կը հրատարակես, կը բաժնես, բայց ատիկա վերջաւորութեան կամ գրադարանի մէջ կը մնայ փոշիներու մէջ, կամ քիչիկ առաջ ըսիր մենք, գիտես, մեր մեծ մամաս կը յիշեմ, սովորութիւն էր, բարձի տակ կը Բարձի տակ կը դնեն։ Այո, ատիկա աղուոր բան մըն է, ապահովութիւն մը, խորհրդանշական։ Խորհրդանշական։ Բայց Պէտք է բանաս, ասի բարձին տակէն դուրս պիտի հանես եւ պիտի կարդաս։ Ուրեմն շունչ պիտի առնէ, չէ՞։ Ուրեմն, Հուրի, մենք սկսանք ըսել, որ լաւ, ուրեմն պէտք է մենք նաեւ չորրորդ աշխատանքային ծրագիրը պէտք է դնենք, ինչպէս պիտի Աստուածաշունչը բանաս, կարդաս, հասկնաս եւ այդ հասկցածը նշանակութիւն ունենայ եւ քու կեանքիդ մէջ իւրացնես։ Ուրեմն այս գործընթացին մէջ ենք հիմա մենք եւ ատոր մէջը շատ կարեւոր դեր կը խաղայ լեզուն, մշակոյթը, ինքնութիւնը, պատմութիւնը եւ քաղաքականութիւնը այդ հաւաքականութիւններուն։ Եթէ ես հայ եմ եւ հայերէնով կը կարդամ, հայերէն բառերուն տուած նշանակութիւնով է, որ կը հասկնամ Աստուածաշունչը։ Անշուշտ։ Եւ բառերուն նշանակութիւնը հոմանիշային հասկացողութիւն չէ, խորքային է, խորքային է, ընկերալեզուաբանական բացատրութիւններ կան լեզուին մէջը, որուն մէջ կրնանք խորանալ, եթէ պէտք ըլլայ։ Այո, ուրեմն գիրքը դուն անգլերէնով կրնաս կարդալ, բայց հայերէնն է, որ զգացումներուդ պիտի դպնայ, թելերուն հետ պիտի խաղայ, պիտի հասկնաս, չնայած որ դուն անգլերէնը կը հասկնաս, բայց զգացականի չի հասնիր, չեմ գիտեր, ես գոնէ այդպէս կը զգամ։ Ատիկա շատ ճիշդ է, Հուրի, եւ ոչ թէ միայն ատիկա, որովհետեւ բառերը, հայերէն բառերը, օրինակի համար, քու լեզուամտածողութեանդ մաս պիտի կազմեն, չէ՞։ Եւ երկրորդ ալ, այդ նոյն բառին ըսենք անգլերէնը, նոյն ձեւով չի ապրիր, եւ հայերէնը ուրիշ է։ Ուրիշ է։ Գիտէ, ճիշդ ասիկա է։ Եւ այն ինչ որ կը փորձենք ընել հիմա, նոր ձեւերով մանուկին ներկայացնել Աստուածաշունչը, եւ ոչ թէ այսպէս ըսած դասական ձեւով Ծննդոցէն մինչեւ Յայտնութիւն Յովհաննու ամբողջ պատմութիւնները ետեւ ետեւի դնես։ Չէ, այլեւս մենք տեղ մը հասանք, որ այլեւս մանուկի շատ աւելի կրթադաստիարակչական ձեւով, նոր մօտեցումներով պիտի ներկայացնես, որպէսզի մանուկը ատիկա կրնայ կարդալ եւ աւելի լաւ ձեւով հասկնալ։ Այդ պատմութիւնները գիտէ կամ գիտենք, գիտես, Հուրի, բայց նոր ձեւերով պէտք է մօտենալ, եւ ատոր համար է, որ աս վերջին շրջանին շատ աւելիով այդ մնացեալ բոլոր այդ հրատարակութիւններն ալ, որ ունինք մանուկներու, այդ միտք բանին կայ մէջը։ Դասականէն դուրս քիչ մը, դասականէն դուրս։ Բայց ոչ մէկ ձեւով չի խախտեր Աստուածաշունչի բովանդակը։ Ատոր մասին պէտք է շատ հստակ ըլլայ։ Հիմա կը խօսինք, պիտի խօսինք բովանդակութեան մասին, պիտի անցնիմ, ուրեմն, ըսենք, որ այս գիրքը, մանուկներու Աստուածաշունչը «Միասին կարդանք եւ պատմենք»-ը, սովորական Աստուածաշունչ չէ, այսինքն այն ինչ որ մանկական Աստուածաշունչ կայ, պատանեկանը կայ, երիտասարդներու կայ, յատուկ կայ, բայց ամբողջութեամբ Աստուածաշունչն է։ Ասիկա, հիմա դուք պիտի բացատրէք ինձ, որ ինչու ընտրեցիք միայն այս բաները, Հին Կտակարանէն պզտիկ բաժին եւ ընդհանրապէս կեդրոնացած էք Քրիստոսի կեանքին, խաչելութեան եւ ետքը իր աշակերտներուն երեւնալուն։ Ուրեմն, կ'ուզեմ նախ, այսպէս, պատմէք մեզի, որ ինչպէս կրցաք ընել ընտրութիւնը, որովհետեւ, այո, կրնաս Ծննդոցէն պիտի առնես, տեղ մը պիտի հասնի մինչեւ Քրիստոսի խաչելութիւն։ Եւ ինչպէս ըրիք աս ընտրութիւնը, մանրամասնութիւնները մենք պիտի անդրադառնանք։ Հիմա, Հուրի, նախ եւ առաջ ըսեմ, որ աս գիրքը անշուշտ մեր գործակիցներէն առինք, այսինքն Գերմանիոյ Աստուածաշունչի ընկերութիւններէն։ Ուրեմն, շատ հետաքրքրական է, որ Գերմանիոյ մեր գրասենեակը Բայց պատշաճեցուցիք վստահաբար։ Հիմա ատոր մասին կը խօսինք, անպայման։ Ուրեմն, Գերմանիոյ մեր գրասենեակը յատկապէս մանուկներու եւ պատանիներու համար այնքան մասնագիտական խմբակներ ունի, որ տարիներու վրայ իրենց փորձառութիւնները մէկ տալով եւ մանաւանդ ասոր մէջի աշխատողները մանուկներու աստուածաբանութեան եւ ատոր դաստիարակութեան մասնագէտներն են։ Այնպէս որ, որովհետեւ գիտեն, ճիշդ ատիկա է, գիտեն, փորձառութիւն ունին, աս մանուկներուն հետ ապրած են, տեսած են, թէ մանուկները ինչպէս, ինչը կը հետաքրքրէ, ինչը կը հետաքրքրէ, ինչն է իրենց կը հակազդէ, եւ երբեք, Հուրի, պէտք չէ անտեսել մանուկին հարցումները։ Եւ ըսել, ասիկա պզտիկ է, բան մը չի հասկնար։ Չէ, երբեք այդպէս չէ, շատ լաւ կը հասկնայ։ Շատ անգամ մեզմէ աւելի լաւ։ Մեզմէ ալ լաւ կը Մեզմէ աւելի լաւ կը հասկնայ։ Այնպէս որ, երբ որ աս գիրքը պատրաստած են, պատրաստած են մեկնելով իրենց երկար տարիներու այդ փորձառութենէն։ Իրենց երեւակայութենէն, իրենց հարցումներէն բխած։ Եւ պատմութիւններ առած են, քանի որ ամբողջ Աստուածաշունչը Ծննդոցէն մինչեւ Յայտնութիւն Յովհաննու չէր կարելի դնել, ուրեմն պատմութիւններ առած են Հին Կտակարանէն սկսած եւ նաեւ մինչեւ հասցուցած են մինչեւ Նոր Կտակարան։ Այո, հիմա բովանդակութիւնը կը սկսի Աստուծոյ հրաշալի ստեղծագործութենէն։ Այո, բան մըն ալ ըսեմ, Հուրի, ուրեմն մենք աս գիրքը առինք, ուրեմն մենք աս գիրքը առինք այն իմաստով, որ բաւական երկար բանակցութիւններէ վերջը մեզի իրաւունքները տուին, եւ Դիւրին չեղաւ վստահ։ Եւ ատիկա երբեք դիւրին չեղաւ, որովհետեւ գործ ունէի եւրոպական, այսպէս ըսած, մի քիչ պատասխանատու եւ խիստ մեր գործակիցները, որոնց հետ պէտք էր համբերութեամբ պէտք էր բանակցէի։ Բայց ատիկա ուրիշ հարց, եւ ուրախ եմ, որ ըրինք եւ յաջողցուցինք։ Երբ որ կ'առնենք, առաջին հերթին ես իրենց հետ կը մտնեմ համաձայնութեան, որ մենք ասիկա պիտի չթարգմանենք, այլ մենք պիտի հայացնենք։ Պատշաճեցնենք, այո։ Պիտի պատշաճեցնենք։ Այսինքն, մենք, ես չեմ առներ այդ պատմութիւնը եւ բառ առ բառ ինչպես որ իրենք դրած են, որովհետեւ անիմաստ կը դառնայ։ Կարգ մը տեղեր արտահայտութիւններ կան Հուրի, որ մենք գերմանական լեզուամտածողութեան մէջ։ Ճիշդ ատիկա է։ Իրական, մեր քով չըլլար ատի։ Խոտոր կը համեմատի։ Այո։ Նաեւ պէտք է նկատի առնենք, որ մենք հայ ենք, մեր հայկական մանուկներու, պատանիներու համար պիտի, նաեւ պիտի զետեղենք ատիկա։ Այո։ Ուրեմն ասիկա էլ ըրինք Հուրի, եւ անշուշտ փորձեցինք, որ շատ պարզեցուած ձեւով ընենք, որովհետեւ, այո, այսպես ասած, 8-էն 12 տարեկան մանուկներու համար է։ Քիչ մըն ալ աւելի։ Քիչ մըն ալ կրնայ ըլլալ, այո, բայց պէտք է քիչ մը այսպես ասած պարզեցուած հայերէնով ընենք, որ չխրտչին մեր մանուկները, պատանիները։ Հիմա ովքեր աշխատեցան, անոնց մասին պիտի անդրադառնանք։ Շարադրութիւնը Սուզան Ջաշ, Քրիստինա Շնել, գծագրութիւնները Մաթիաս, ըսեմ, որ բացառիկ գծագրութիւններ են, հիմա, այսինքն լեզուի մասին պիտի անդրադառնանք, ով աշխատեցաւ, եւ հարցումս հետեւեալն է, հիմա ես ծայրէ ծայր կարդացի, ինչպես որ ըսի, ճիշդ է, Ծննդոցով կը սկսի եւ կը հասնինք հոն, ուր որ այլեւս Քրիստոս երկրորդ անգամ կ'երեւնայ իր աշակերտներուն եւ Պենտեկոստէն կ'ըլլայ եւ աշխարհի, եւ ատի կը կարծեմ, որ յատուկ նշանակութիւն մը ունի այդ պատմութիւնը ներառելը։ Լաւ, պատմութիւններուն կողքին նաեւ վարժութիւններու բաժին կայ, Ճիշդ։ որ ասի իւրայատուկ է, կը կարծեմ, գիրքին համար։ Մինչ այս գծագրութիւնները իսկապէս, որոնք կը տեսնեն, չեմ գիտեր, եթէ կը տեսնէք, բացառիկ գծագրութիւններ են, բաւական նորօրեայ եւ միեւնոյն ժամանակ հինը նոր իրարու խառնուած, ոչ շատ նորօրեայ, ասի, թէ այդ գծագրութիւնը կը տեսնես եւ թէ animation-ի որոշ բան մը, երկուքին խառնուրդն է։ Այո։ Վարժութիւններու բաժինը շատ հետաքրքրական էր։ Այսինքն, անգամ մը որ ես հիմա չեմ ուզեր մէջը աղտոտել, որովհետեւ գիրք է, ինձ կը մեղքնամ, ատի իր կարգին, բայց մտքիս մէջ սկսայ ես ըսելու, որ ասոր ասպէս կը պատասխանեմ, ասոր ասպէս կը պատասխանեմ։ Ինչու ինքը գիրքի մէջ ասիկա կար, եւ ասի հայերէնի վերածելը պատմութենէն դժուար է։ Այդպես է, հա։ Այսինքն, կը պատկերացնեմ, որ ասի շատ աւելի դժուար է, որովհետեւ պիտի փորձես մեր մանուկներուն ուղեղին մէջ ինչպես պիտի հասկնան իրենք եւ ինչպես պիտի պատշաճեցնեմ ասի։ Այո, ուրեմն, Հուրի, վարժութիւնները որ դրած ենք, մասնաւոր դրած ենք, որովհետեւ Այ, օրինակ մը տանք, որ հասկնան, որպէս հասկնան մեր ունկնդիրները։ Որովհետեւ ինչպես որ արդէն կողքը կ'ըսէ, մանուկներու ասոր միասին կարդանք եւ պատմենք։ Այո։ Միասինի հասկացողութիւնը, Հուրի, միայն պատանիին, այսպես ասած, 8-էն 12 տարեկանին համար չէ։ Միասինը ծնողքին հետ, ընկերոջ, մեծ ծնողքը, կամ մեծ մաման, դասընկերներ։ Հետո, այսինքն, արտոնէ որ ըսեմ, կրնանք նոյնիսկ որպես դասագիրք կարելի է գործածել, այսինքն, դպրոցներու մէջը, որովհետեւ շատ հետաքրքրական ձեւով Աստուածաշունչի պատմութիւնը կը ներկայացնէ եւ նաեւ վարժութիւններ։ Օրինակ համար հոս տես, արդէն բաց է, եկուր փառաբանութեան երգ մը յօրինէ։ Ինչ մեծ ես դուն, Աստուած իմ, դուն հրաշալի ստեղծագործութիւն մը յօրինեցիր։ Ուրախ եմ, ուրախ եմ, որովհետեւ կը հիանամ, կը փառաբանեմ։ Այսինքն, ձեւով մը, երբ որ մանուկին բանալի բառերը կու տաս իրեն, ինքը որպեսզի իր երեւակայութիւնը, իր երեւակայութիւնը եւ իր միտքը այսպես էլ կը զարգացնէ։ Եւ երբեք չկարծես, որ չեն զարգացներ, Հուրի։ Այսինքն, շատ հետաքրքրական բաներ մէջտեղ կ'ելլէ։ Այսինքն, ատոր համար է, որ կ'ըսեմ, երբեք մանուկներուն մի թերագնահատեր իրենց միտքը եւ իրենց երեւակայութիւնը։ Ես տեղ մը տեսայ Աստուծոյ նկարը գծելը, ասի շատ սիրեցի։ Աստուած ինչպէս է, նկարի պարապ շրջանակը կը հրաւիրէ քեզ, կ'ըսէ, գծելու Աստուծոյ պատկերը, ինչպէս որ դուն կ'երեւակայես ան։ Եթէ այս էջը բաւարար չէ քեզի համար, մեծ թուղթ կրնաս գործածել։ Տեղ մը դրած են, մտածեցի, որ եթէ մանուկ մը Աստուծոյ նկարը պիտի գծէ, որքան գեղեցիկ պիտի ըլլայ, որքան իւրայատուկ պիտի ըլլայ իր տարօրինակութեան մէջ եւ պիտի մտածես, որովհետեւ իրենք անմեղ են իրենց երեւակայութեան մէջ, տակաւին չէ խաթարուած իրենց մտածողութիւնը, իրենց անկեղծութիւնը, ինչպէս որ են, կը պատկերացնեմ, որ ինչ գեղեցիկ նկարներ պիտի ելլեն։ Ճիշտ ատոր համար է, Հուրի, ճիշտ ատոր համար է, որ հիմա քիչիկ առաջ որ կ'ըսէի, որ ինչպէս պիտի քաջալերես մանուկը, որպէսզի կարդայ, հասկնայ, հասկցածը նշանակութիւն ունենայ եւ իւրացնէ։ Այնպէս որ երբ որ մանուկը ըլլայ ատիկա մինակը, կամ ըլլայ ծնողքին կամ ուսուցիչին հետը, երբ որ աս պատմութիւնին հետը կ'առնչուի, եւ վերջէն կ'ըսէ, «Լաւ, աս պատմութենէն մեկնելով դուն ինչպէ՞ս կը տեսնես Աստուած»։ Ճիշտ։ Մանուկը իր երեւակայութիւնը պիտի գործածէ մեկնելով ինչպէս հասկցաւ այդ պատմութիւնը։ Եւ այդ պատմութիւնը հասկնալով պիտի փորձէ գծել, անշուշտ գծագրիչ չէ մանուկը, ատիկա չէ հարցը։ Հարցը իր միտքը արտայայտելն է։ Այո։ Եւ ատոր մէջ որ տեսնէ, որ լաւ, Աստուած ինչ է, Աստուած ինչպէս պիտի բացատրէ բարի հասկացողութիւնը եւ այլն։ Ինքը պիտի դնէ։ Իսկ ուրիշ բան մը հոս պահած եմ քովս, ծնունդի օրացոյց մը շինելն է, հիմա որ ծնունդը կը մօտենայ, այսպէս, հետաքրքրական էր, կ'ըսէ, գտիր 24 գեղեցիկ խճաքարեր պատուհանի մը առջեւը, այսինքն պարտականութիւն մը կամ ձեւով մը խաղի պէս, որ կրնան օգտագործել պզտիկները եւ իրենց ծնողքին հետ։ Գիտէք նաեւ ինչն ալ կարեւոր է ծնողք-զաւակ յարաբերութեան մէջ, այսպիսի աշխատանքներ այդ յարաբերութիւնը կը զօրացնեն, կ'ամրապնդեն։ Այսօր մեր ծնողները ժամանակ չունին իրենց զաւակներուն հետ ժամանակ անցնելու, թէ կամ այդ բոլորին մէջ հասկնալի է պայմանները, պատճառները, պիտի աշխատին, դրամ պիտի ապահովեն։ Բայց եթէ կը մտածես երբեմն, որ ինչ կրնամ ընել ես իմ զաւակիս հետ, ահաւասիկ գիրք մը, որուն հետ կրնաս ժամանակ անցնել։ Գանք Քրիստոսի ծնունդին, ծնունդը հասաւ, անկէ ետքը, հոս ուրիշ բան մը ունէի փոխանցելիք, ներողութիւն։ Հա, ասի սիրեցի շատ, խաչին ճամբան բաժինը, Աւագ շաբաթը, եւ հոս կայ, խաչի ճամբան ունի 14 կայաններ, եւ այստեղ նշուած են աւետարանիչներուն, աւետարաններուն իրենց համարները եւ գլուխները։ Ի՞նչն էր պատճառը կամ ինչու համար ասի, Հիմա, որովհետեւ գիտես, Հուրի, խաչելութիւնը, խաչելութիւնը մեր խաչելութեան պատմութիւնը մեր խոշորագոյն դրուագն է, հա, այսինքն Քրիստոս խաչեցաւ մեզի համար։ Այո։ Եւ որ ադիկա պիտի փորձենք ներկայացնել, որպէսզի, եթէ մէկ կողմէն այդ ահաւորութիւնը եթէ պիտի ներկայացնես մանուկին մտայ, բայց միեւնոյն ժամանակ պիտի փորձես ըսել, որ լաւ, այդ խաչելութիւնը ինչու համար էր կամ ինչ արդիւնք էր եւ այլն։ Եւ ասիկա է, որ նաեւ այդ հոգեւոր մեր քրիստոնէական դաստիարակութեան հիմքը ներկայացնել էր մանուկին եւ տարբեր, ըսենք, Յիսուս մահուան կը դատապարտուի, Յիսուս իր ուսերուն վրայ կը շալկէ խաչը եւ տարբեր աւետարանիչներուն, այնպէս որ, նաեւ ուղեցոյցի պէս, չէ՞։ Ճիշդ ադիկա է, պէտք չունիս դու գիրքին ետեւէն երթալու, կրնաս օրինակ բանալ Մատթէոս 27:11-էն 26, կարդալ ադիկա մանուկին հետ եւ իրեն բացատրել, եւ իրեն տեսնել, որ եւ կապել աս պատմութեան եւ ընդհանուր այդ յաջորդականութիւններու հետ։ Այո։ Ուրեմն, Հուրի, կը տեսնես, որ ինչպէս քննական մտածողութիւնը կը զարգացնէ, այսինքն, այս ընելով, այդ մի քանի հատ պատմութիւնները քով քովի բերելով, կը փորձես ընդհանուր պատմութիւններու յաջորդականութիւնը քով քովի բերելով, միտք բանին ներկայացնես։ Եւ փոշիներէն Սուրբ Գիրքը կ'ելլէ։ Եւ ատ ալ ինչպէս է, արդէն պատճառ մը կ'ըլլայ, որ փոշիներէն Սուրբ Գիրքը ել հանես դարակէն։ Հիմա նայիր ուր դրած ենք, ով բերած էր մեզի նուէր։ Դժբախտաբար։ Ճիշդ է, Հուրի։ Ատոր համար է, որ այսինքն, այս տեսակի գիրքեր, որ կը պատրաստենք, ինչպէս որ քիչիկ առաջ ըսի, միայն մանուկին, պատանիին համար չէ։ Այսինքն, ինչ լաւ պիտի ըլլայ, եթէ ծնողք քիչ մը հայ ընտանիքին է, ընտանիքին է, չէ՞, հայ ընտանիքին համար նուէր մըն է ասիկա։ Գիտէք, մկրտութեան բաժինն ալ շատ սիրեցի։ Հա։ Շատ իւրայատուկ էր, դեռ գրուած է, որտեղ մկրտուած ես, մկրտութիւնը նշան է, թէ մենք Աստուծոյ եւ եկեղեցիին կը պատկանինք, եւ ծնողքիդ կրնաս հարցնել քու մկրտութեանդ մասին, որովհետեւ ընդհանրապէս պզտիկները կը հարցնեն, ես երբ մկրտուած եմ, որովհետեւ այսպէս, այնպէս մըն է, որ հայ առաքելական համայնքի մէջ փոքրիկ տարիքէն կը մկրտուի, կրնայ ըլլալ մեծ մկրտուած է, կրնայ ըլլալ կաթողիկէ համայնքի մէջ մկրտուած է, կրնայ ըլլալ առաջին հաղորդութիւն, ասոնք պատմութիւններ են կամ մեր աւանդութիւններու, մեր սովորութիւններու մաս կը կազմեն, եւ պզտիկները հարցում կ'ունենան, լաւագոյն առիթն է նկարները դիտելու մկրտութեան, տեսնելու, թէ իւրաքանչիւր համայնք ինչպէս կը մկրտէ, կամ ինչպէս Աստուծոյ կը, որտեղ մկրտութիւնը Աստուծոյ նուիրել, այդ է խորհրդանիշը, եւ անշուշտ Միւռոն օրհնէքը կամ ինչ որ է, ինչ որ պէտք է, այսինքն այդ օրերուն այդ մկրտութեան մասին խօսիլը։ Բայց միեւնոյն ժամանակ ալ, Հուրի, շատ կարեւոր մէկ իրականութիւն մը կայ, որ մկրտութիւնով ճիշդ է, որ մանուկը կը մկրտես եւ Աստուծոյ կը նուիրես, բայց միեւնոյն ժամանակ մկրտութեան մէջ շատ մեծ պատասխանատուութիւն կայ, այն իմաստով, որ դու նաեւ կը խոստանաս, որ այս մանուկը այս հաւատքով պիտի մեծնայ։ Գիտես, եւ տեղ մը, եւ տեղ մը կայ, Հուրի, մկրտութեան այդ բոլոր արարողութեան մէջը նաեւ խօսք մը կայ ուղղուած ծնողքին կամ կնքահայր, կնքամայր եւ այլն, այսինքն, որ կ'ըսէ, որ դուք ալ պիտի նայիք, որ ինչպէս պիտի մեծցնէք այս երեխան։ Այնպէս որ մկրտութիւնը միայն մանուկին համար չէ կամ պատանիին համար չէ, կամ այդ մկրտութիւնը նաեւ իր ծնողք եւ նոյնիսկ իր շրջապատին մասին կը խօսի մկրտութիւնը։ Ըլլայ եկեղեցին, ըլլայ հարաւանութիւն եւ այլն, որ դուք պիտի նայիք, որ աս մանուկը ինչպէս նաեւ քրիստոնեայ պիտի մեծնայ։ Այնպէս որ Այս գիրքը Մենք այսօր քեֆի, այսինքն՝ մկրտութիւնը ըրած ենք հագուստ հագնելու Facebook-ի, Instagram-ի վրայ, բոլորը չեն, բայց ընդունինք, որ ընդհանրապես հիմա նկարուելու համար եղած է, առանց խորհուրդը հասկնալու մկրտութեան, որ այդ բոլորը ըրիր, եթէ նոյնիսկ չունիս կարողութիւնը, չըրիր, եթէ զաւակդ քրիստոնեայ մեծցուցիր, Աստուծոյ քով ատի պիտի երեւնայ։ Անպայման։ Facebook-ի եւ Instagram-ով հետաքրքրուած չէ Յիսուս։ Ճիշդ է։ Թող ընեն ատիկա, ան ալ պիտի ընես, ատի իր կարգին ուրախութիւն է, բայց եթէ ատիկա կայ եւ փոխարէնը տունը Սուրբ Գիրք չկայ, ի՞նչ իմաստ ունեցաւ։ Ճիշդ ատոր համար է, որ այս տեսակ հրատարակութիւններ կ'ընենք, որպեսզի մէկ հատ Սուրբ Գիրք աւելի մտնէ մեր հայ տուներէն ներս։ Մէկ հատ։ Մէկ հատ։ Հիմա, գիտէք, ես, այսինքն, բաւական հետաքրքրական է վարժութիւնները, բոլորը չըսեմ, թող անակնկալ մնայ մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, յաճախ կը խօսինք տարբեր, այսպես, գիրքերու մասին, գիրքը, ընթերցանութիւնը, եւ երբեմն կը զգամ, որ հոսանքն ի վեր կը թիավարենք, հոսանքն ի վեր, ի վեր տալով աւելի կը դժուարանայ։ Այսօրուան սերունդին ըսես, որ գիրքը իր անուշութիւնը ունի, գիրքը իր գիրքին հոտը, թուղթին հոտը, իր ֆիզիքական ներկայութիւնը կարեւոր է, տուներու մէջ ծնած օրէն պզտիկներուն գիրք կարդացէք, ոչ թէ որ սպասէք 3 տարեկան, 4 տարեկան, որպեսզի կարդալ հասկնայ, գիտնայ, ոչ, ծնած օրէն գիրք կարդացէք։ Աստուածաշունչը ներկայութիւն պիտի ըլլայ։ Ասոնք բոլորը ըսինք։ Հիմա եզրափակելու համար կ'ուզեմ այսպես, իբրեւ ծնողք ալ խօսիք, որ Սուրբ Գիրքը ինչու համար, Սուրբ Գիրքին ընթերցումը մեր կեանքի մէջ սովորական գիրքի ընթերցումէն աւելի որքանով մեզի ոչ միայն հաւատքս կը զօրացնէ, նաեւ առօրեայ կեանքի մէջ բարկութեան, դաւաճանելու, խաբելու, ստելու, ասոնց բոլորին մէջ ինծի ըսելիք ունի, ինծի համար ուղեցոյց է, ճամբաս ցոյց կու տայ, ամէն օր կ'արթննամ, այդ դրական ներուժը կու տայ, սթրեսէն հեռու կը պահէ ինծի, սխալ բաներ կ'ըսեմ, թէ ճիշդ կ'ըսեմ։ Շատ ճիշդ։ Լման, 100% ճիշդ է, Սուրի։ Այսինքն, ատոր համար է, որ շատ ուժեղ գիրք է, այսինքն, այդ իմաստով, որ անհատին, իր անհատական կեանքին համար, հաւաքական, ընտանեկան կեանքին համար, հաւաքական կեանքին համար եւ նաեւ պիտի յանդգնեմ ըսելու ազգային մեր կեանքին համար։ Այս բոլորը կը ներառեն Աստուածաշունչը։ Ատոր համար է, որ ես միշտ կ'ըսեմ, որ Աստուածաշունչի դաստիարակութիւնը մեր ազգային դաստիարակութեան անբաժան մէկ պարտականութիւն է, մէկ մասը պիտի Անտոնի, կ'երեւի՞, մինչ այդ կը տեսնես, կ'երեւի՞։ Շատ լաւ։ Այո, հրամեցէք։ Ուրեմն, ճիշդ աս բաներէն մեկնելով է, որ մենք, կարեւոր է, որ Աստուածաշունչով մեծցնենք մեր նոր սերունդը։ Եւ ինչպես որ քիչիկ առաջ ըսի, Ուրի, նախ եւ առաջ քու ազգային ինքնութիւնդ է, որ կը զօրացնէ, անկախ այդ բոլորը, շիտակը սխալէն զատորոշելէն անդին, որովհետեւ ատիկա շատ մեր կայ, որովհետեւ երբ որ այս օրերուն, այս օրերուն, մանաւանդ այս օրերուն, այս օրերուն, երբ որ կորսուած ենք ամենքս։ Կորսուած ենք եւ տակաւին ալ չափանիշ չէ մնացած մեր կեանքի մէջը։ Ասիկա սխալ է, ասիկա ճիշդ չէ, ասիկա, սրբութիւն, ամեն ինչ։ Այս բոլորը քիչ մը, այսպես ասած, խեղաթիւրուեր են կամ ինչ էր, ամեն օր ետ Աստուածաշունչին պիտի դառնանք, ըսելով որ գողութիւնը մեղք է, կաշառակերութիւնը սխալ է, հա, ատելութիւնը եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, բոլորը սխալ է։ Բայց ինչպե՞ս պիտի ըլլայ, պիտի սորվի, չէ՞, մանուկը պիտի սորվի, որ գողնալը, կաշառակերութիւնը մեղք է եւ սխալ է։ Պիտի սորվի։ Եւ դէ ձեւով մը պիտի սորվի, եւ Աստուածաշունչը շատ կարեւոր դեր կը խաղայ այդ իմաստով, որ մանուկը սկսի սորվի։ Եւ երբ որ մանուկը կը սկսի սորվի, ընտանիքը կը սորվի, հաւաքականութիւնը կը սորվի, ազգը կը սորվի, եւ ատոր համար է, որ կը տեսնես ինչպէս կը մեծնայ։ Եւ ես պիտի յանդգնիմ ըսելով մէկ բան, Հուրի։ Մենք որպէս հայկական իրականութիւն կը խօսիմ։ Ինչպէս ըսի քեզի, վերջապէս ես հայ եմ, եւ որ կ'ընեմ ասիկա ոչ թէ միայն քանի որ հայկական նոր բան մը կ'ուզեմ աւելցնել, բայց նաեւ մեկնելով իմ հայկական ինքնութենէս եւ այդ ինքնութեան մտահոգութիւններէն մեկնելով։ Մենք այսօր որպէս հայկական իրականութիւն բաւական մարտահրաւէրներու մէջ ենք։ Քիչ մը ամէն տեղ, Հայաստանէն սկսած մինչեւ ամբողջ Սփիւռք։ Եւ ես յաճախ կ'ըսեմ, որ մեր հարցը միայն քաղաքական, ռազմական, տնտեսական չէ, մեր հարցը նաեւ հոգեւոր է, Հուրի։ Մեր հարցը հոգեւոր է։ Այնպէս որ մենք պիտի փորձենք վերադաստիարակել, եթէ բառը ճիշդ է, եթէ բառը ճիշդ է, Հուրի, պէտք է վերադաստիարակենք մեր հայկական իրականութիւնները, որ իրենց հոգեւոր քրիստոնէական արժէքներով եւ սկզբունքներով ապրին։ Հիմն է, հիմն է, հիմն է, մարդուն հիմն է։ Ետ հոն պիտի դառնանք։ Եվ սփիւռքահայուն հիմն է ընդհանրապես, չէ՞։ Հա, տեղ մը հասած ենք, որ զիրար չենք հանդուրժեր, տեղ մը հասած ենք, որ զիրար չենք հասկնար, տեղ մը հասած ենք, որ չենք սիրեր, չենք ուզեր, չենք, այո, միշտ այլամերժ դարձեր ենք։ Աս բոլորը կան, լաւ, աս բոլորը ետ ինչպէս աս մեր արժէքները ետ պիտի գտնենք Աստուածաշունչի միջոցով։ Եւ դաստիարակությամբ նոր սերունդ։ Անպայման, անպայման։ Լաւ, պարոն Հրայր, փակելէ առաջ կ'ուզեմ վստահաբար շնորհակալական խօսքեր ունիք փոխանցելիք, կ'ուզեմ անդրադառնաք, մանրամասնութիւններ ունի, այսինքն գիրքի մէջ սրբագրութիւն, լեզուական աշխատանք, ովքեր աշխատեցան, ատոնք ալ նշենք։ Հուրի, առաջին հերթին կ'ուզեմ յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել Վանայ Ձայնին եւ քեզի, միշտ հաճելի է քեզի հետ հարցազրոյցներ ընել, եւ ատոր համար շատ շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Երկրորդ, ինչպէս ըսի, այս գիրքը մենք առինք Գերմանիոյ մեր գրասենեակէն եւ ատիկա հայացուցինք, իսկ հայացնելու եւ այդ պատմութիւնները վերարտադրելու մէջ կարեւոր դեր խաղաց դոկտոր Արտա Ճեպեճեանը, որ, ինչպէս գիտես, իմ կողակիցս է, որ շատ աշխատանք, բարի լոյս, որ շատ աշխատանք տարաւ։ Յուսով եմ, որ շուտով իրեն ալ կը դիմաւորենք։ Կը հիւրընկալենք մեր ստուդիոները, կարօտցեր ենք։ Ատիկա անպայման պէտք է ընել։ Ուրեմն ինքը ամբողջ ժամանակ տուաւ, որպէսզի պատրաստէ աս ամբողջ պատմութիւնները, բայց նաեւ ուրիշ խմբակներ ալ կար, որ կարեւոր դեր խաղցաւ։ Մեղրի Շամասեանը կայ, որ Համազգայինի Վայսեթեան հրատարակչատան հետ ամբողջ աս դա էջադրումները եւ այլն շատ գեղեցիկ կերպով ինքը ամբողջ պատրաստեց եւ բծախնդիր աշխատանք տարաւ։ Այո, օրիորդ Նորա Բարսեղեանը, որ մեր պաշտօնակիցներէն, այո, Ազդակ-ի խմբագիրներէն, որ միշտ բծախնդիր կերպով լեզուական, քերականական, կետադրական աշխատանքները կը տանի։ Մանրակրկիտ աշխատանք կը տանի Նորան։ Այո, եւ ուրեմն յատուկ նաեւ շնորհակալութիւն Համազգայինի Վայսեթեան հրատարակչատան, ատոր տնօրէն պարոն Յակոբ Հաւաթեանին եւ իր աշխատակազմին, որ այնքան բծախնդիր եւ գեղեցիկ կերպով, եւ ես կ'ուզեմ յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել Համազգայինի Վայսեթեան հրատարակչատան, որը ոչ թէ միայն բծախնդիր աշխատանք կը տանի հրատարակելու, բայց նաեւ կ'օժանդակեն, որպէս այս գիրքերը բաժնեն։ Տարածման նաեւ աշխատանքի մէջ իր մասնակցությունը բերէ, այսինքն ոչ մէկ տեսակի պարզ հրատարակչական կազմակերպութիւն չէ Համազգայինը, կը հաւատայ հայ գիրքին տարածման կարեւորութեան, եւ ատոր համար նաեւ մեզի կը նպաստեն եւ շատ օգտակար կ'ըլլան, որպէսզի այս գիրքերը նաեւ տարածուին։ Եւ հիմա, այո, տարածուելու մասին խօսինք։ Այսինքն հիմա ունկնդիրներ կան, թերեւս ակնդիրներ, որոնք կը փափաքին գիրքէն ունենալ։ Հիմա, Հուրի, հետեւեալն է։ Առաջին հերթին, գիտես, կարծեմ, ասիկա, առանց համեստութեան սահմանները անցնելու, ես չեմ հաւատար, որ պէտք է ծախեմ։ Պէտք է ծախուի գիրքը, գիտեմ։ Ատիկա, որովհետեւ ես կը Պարոն Հրայրը կ'ըսէ, գիրքը պէտք է նուիրել։ Պէտք է նուիրեմ եւ մանաւանդ, որ ես Բայց գիրք գնելն ալ հաճոյք է։ Գիտեմ, Հուրի, գիտեմ, այո, շատ լաւ գիտեմ։ Կրնայ ըլլալ Աստուածաշունչը չէք ուզեր ծախել։ Ատիկա կայ։ Կրնայ ըլլալ ատէ։ Ատիկա կայ, ատիկա կայ, Հուրի, բայց միեւնոյն ժամանակ ալ ես միշտ կը մտածեմ, որ ես իմ ազգիս ինչ պէտք է տամ, ոչ թէ առնեմ։ Շատ։ Եւ յետոյ ներկայ օրերու, յատկապէս Միջին Արեւելքի մեր տնտեսական աս վիճակները նկատի առնելով, խորհեցայ։ Ասիկա առաջին հերթին նուէր է։ Երկրորդ, վաղը հինգշաբթի օրը, հինգշաբթի օրը առաջին հերթին պիտի Շնորհահանդէսը երբ է։ Շնորհահանդէսը վաղն է։ Վաղն է։ Երեկոյեան ժամը 8-ին, Սուրբ Փրկիչ ժողովրդապետութեան եկեղեցւոյ սրահին մէջը։ Այո։ Եւ երեք մեր հայ համայնքի երեք համայնքապետներու հովանաւորութեամբ։ Ճիշդ։ Այնպէս որ ատիկա նաեւ այսպէս ասած, այսպէս միջհամայնքային կամ գաղութային հովանաւորութիւն մը կայ։ Հոս գիրքը պիտի ներկայացուի, Հուրի։ Բայց կարեւոր բաժանումը տեղի պիտի ունենայ մեր հայկական դպրոցներուն մէջ։ Արդէն ես ուրբաթ օրուընէ Բոլոր դպրոցներուն։ Բոլոր դպրոցներուն, անխտիր։ Անխտիր։ Ես արդէն ուրբաթ օրուընէ սկսեալ արդէն ժամադրութիւնները սկսած եմ դնել, որ մէկ-մէկ մեր իւրաքանչիւր հայ դպրոց պիտի այցելեմ, որպէսզի Որոշ քանակ մը պիտի նուիրէք, չէ՞, գիրքէն։ Այո, տարիքային համեմատութեամբ, Հուրի։ Ասիկա այն ինչ որ Լիբանանի պարագային է։ Շատ գեղեցիկ ներկայացումներ ունեցանք Հայաստան, որովհետեւ որոշ թիւով Հայաստան ալ տարի եւ շատ Ամերիկացիներն ալ պիտի ուզեն, հա։ Հիմա հոն տեսնենք, տեսնենք։ Անկէց վերջ Քուէյթի մէջ շատ գեղեցիկ ներկայացում ունեցանք եւ բաժնեցինք։ Նոյեմբեր 21-22-ին պիտի ըլլամ Դուբայ եւ սրբազան հօր հետ եւ մեր հայ եկեղեցւոյ հետ։ Սրբազան հօր հետ։ Այո, առաջնորդ սրբազան հօր հետ, Մեսրոպ սրբազանին հետ, որ Արաբական Միացյալ Էմիրութիւնը առաջնորդն է։ Իրենց հետ հոն պիտի նաեւ պիտի ունենանք ներկայացում եւ գիրքերու բաժանում։ Մօտաւորապէս 1000 օրինակ, Հուրի, արդէն մէկ կողմ դրած եմ, վերջնական արտօնութիւնները կը սպասենք, որպէսզի Սուրիա մտցնենք։ Բաւական է Սուրիա չէ մտած։ Սուրիա պիտի մտցնենք։ Այսինքն, ասկէ առաջ եղած էր, եղած էր։ Այո, այո, միշտ, ամէն հրատարակութիւն միշտ Սուրիա կը մտցնենք, բայց այս անգամ ալ պիտի ունենք, հիմա կը սպասենք, որ որպէսզի վերջնական արտօնութիւն, պետական արտօնութիւնները Հստակ է ատիկա։ Եւ անշուշտ եւ բոլոր մեր համայնքներուն պիտի տանք, ասենք, Բերիոյ թեմ, Դամասկոսի թեմը, հայ աւետարանական, հայ կաթողիկէ բոլորին, եւ պիտի փորձենք նաեւ Խամիշլի, Քեսապ, Լաթաքիա, այդ բոլոր նաեւ Հոն տեղի հայութեան։ Հայութեան ալ ձեւով մը ներկայացնենք։ Աւստրալիա պիտի փորձենք ղրկել, Կիպրոս անշուշտ անպայմանօրէն պիտի փորձենք ընել։ Հիմա կարգը պիտի գայ Ամերիկան։ Ամերիկան տեսնենք, թէ ինչպէս, արդէն Քանադայէն մէկ երկու խնդրանք եղաւ, անցեալները Լոս Անջելեսէն բարեկամներ կը հրահրէր, ինչպէս կրնանք բանել։ Իրենց ըսի որ տեսէք, նախ ձեւով մը այս Միջին Արեւելքի մեր բաժանումները ամբողջացնենք։ Վերջանայ, կարգը կու գայ Միացյալ Նահանգներու, չէ՞։ Տեսնենք թէ ինչքան քանակ պիտի մնայ, որովհետեւ 5000 տպաքանակ է, եւ արդէն ասանկ պիտի երթայ եւ պիտի չզգաք, պիտի չզգամ եւ տեսնենք, նայենք, պիտի փորձենք կարելին ընել, որպէսզի իւրաքանչիւր գաղութ իր բաժինը ստանայ, ինչպէս որ պէտք է։ Ուրեմն, շնորհանդէսին, որ տեղի պիտի ունենայ վաղը, ըսինք, չէ՞, հինգշաբթի, շնորհանդէսին պիտի, այսինքն պիտի դնէք գիրքերէն, պիտի կարենան։ Ուրեմն, շնորհանդէսին հետեւեալը պիտի գայ, իւրաքանչիւր համայնքի առաջնորդին մէկական օրինակ պիտի տանք, եւ հոն պիտի յայտարարենք, որ ասիկա մեր մանուկներուն պիտի բաժնենք, դպրոցներուն, հա, հայկական դպրոցներուն, որովհետեւ առաջնահերթութիւնը, ինչպէս գիտես, մեր մանուկներու պատանիներու համար է, նախ իրենց համար է արդէն։ Ես ոչ, եթե պահանջներ կան, բաներ կան, տեսնենք թէ ինչպէս պիտի դասաւորենք։ Շատ լաւ։ Պարոն Հրայր, բարի եկած էք, պէտք չունիմ ըսելու, Վանայ Ձայնը ձեր տունն է։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեր ծրագրին ու ինչպէս միշտ հաճելի էր խօսիլ, գիրք թող ըլլայ, ես խօսիմ, ինծի միայն ատի ըսէ, գիրք թող ըլլայ եւ ես խօսիմ ատոր մասին։ Հուրի, վերջին բան մըն ալ միայն աւելցնեմ, որ մեր հետազօտութեան որպէս արդիւնք, ճիշդ է, որ այսօր մենք տեղեկատուութեան աշխարհը շատ աւելի կը յառաջանայ եւ ամէն ինչ թեքնոլոժի է եւ այլն, բայց տակաւին գիրքը իր կարեւոր դեր կը խաղայ, յատկապէս, յատկապէս, Հուրի, մանուկներու հոգեւոր գրականութիւնը, մանուկներու Աստուածաշունչը, որովհետեւ մանուկը տակաւին այդ գիրքով կը սիրէ առնչուիլ, անկախ որ, ծնած օրէն տուէք, անկախ որ, ասենք, տեղեկատուութեան աշխարհը շատ առաջ գացած է եւ մեր մանուկները շատ արթուն են, ատիկա կայ, բայց տակաւին գիրքը իր կարեւոր դեր կը խաղայ ըստ մեր հետախուզական աշխատանքներուն։ Ֆիզիկականը, չէ՞։ Ֆիզիկականը ձեռքերուդ մէջ ունենաս։ Հուրի, շատ շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Բարի եկած էք, պարոն Հրայր։ Շատ հաճելի է միշտ Վանայ Ձայն ըլլալ եւ մանաւանդ քեզի հետ, Հուրի, շատ ուրախ կ'ըլլամ միշտ, երբ որ հարցազրոյցներ կ'ունենամ։ Նմանապէս, պարոն Հրայր Ճէպէճեանն էր մեր զրուցակիցը։ Սիրելիներ, ներկայացուցինք մանուկներու Աստուածաշունչը «Միասին կարդանք եւ պատմենք» գիրքը, այնպէս որ շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, Անթոնի, քեզի ալ շնորհակալութիւն եւ կը մնայ անգամ եւս բարի օր մաղթել ձեր բոլորին եւ մնացէք միշտ Վանայ Ձայնի ունկնդիր, ձեզի հետ էր Հուրին, ցտեսութիւն։